Haimena ze hegî ma yi zai haimena ze kelum da, a zi zena Awang Riame zai nemai ’ncheukeu hezie 30, kum 2022 ba mai hegî gu Zeme News mansa, Zeme kane i ne haimena hangge lia gai de ra de lei. Manipur ge hemai luge tingrui ’ndu hang dibe ziegene Manipur Makong Marang Ching taige railway gari tiebe ’mpui tâtewme gu company camp taige hemei meikeube gene mina hang serukme je mei chat ni, zai hemei ne mei chimbe gene mina hang medaime je ’nri pa kai zai mina hang rengeu riame je hemei ne mei chim nibe ziegene chuna riâ changbe peu lak ze lamui rei lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge hemai luge hemei meibe ze peranchi kaksangbe ziegene Manipur Noney District ze du hemei ne mei ’nsia kam ni zai gari ’mpui ki ramme du hemei ne mei nam kam de lei ze kacheu lei. Zai airun mak ze Manipur Ije River kacheube ’nggeuki ge du hemei ne meikeu ai ze desei ne lopu la de lei ze kacheu lei. Zai ’ndanai kakge Nupur Sharma kacheube peu, herasie lam ge Muslimme herasieme je sakansiabe peu ze hezuâ gaibe peu, India ’nreime Rajasthan dei ge Hindumpeu mina hangkat paî herui ze bambe peu je Muslimme mina hangna ne wang ze Rajasthan gene pe pei ze dangtuâ ni de lei ze kacheu lei. Zai Muslimme mina hangna ne pe pei dangtuâ nibe peu ze paî herui ze bam kau lei ze kacheu lei. Pe zi zene Kanhaiya Lal lei ze sa lei. Zai pechu ze ’ndanai dam mai ge Rajasthan Udaipur District ge Muslimme mina hangna ne wang lu ze pa tâtew ze bambe gene pe pei ze dang lu ze online ge video ze upload tew gai ze lang gai lia de lei ze kacheu lei. Zai aigum ze Indiaram ge tâ kesiabe tewbe wangchangbe ze a politician hangkat ne ’ndanai kakge Muslimme gu kemeu'mpeu Prophet Muhammad kacheube peu ze sakansiabe ziegene penui ra ta ze Muslim ramme penui kum rui de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene India government zai sorkari lam gene aipaube ’ndeu ge kakevuakbe zai kakleube ze peize dibi dibi pamerabe hanggene internet du kam kam ni de lei, nam kam ni de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze pebaume wangherua ze ’ntau kanduibe zai protest tewbe ramme ze du nam kam ni de lei ze kacheu lei. Zai policeme ne paî kaheruibe peu pei dangme mina hangna Muslimme ze â nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai penai ne aipaube video ze du upload tew lei ze kacheube du chî sing di de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze video mâ kedabe ge Hindume je tewliabe benai India gu Prime Minister Narendra Modi je tewcha rabe samramme kai gai lia de lei ze kacheu lei. Zai Rajasthan gu police ge dilangbe peu asaibe ne aipaupeu paî kaheruibe peu pei dangbe gu video ramme ze du mi ngau sia zai mi ngau hingbe ziegene kat-kat ze langruam ra hangge du kiam gai de lei ze kacheu lei. Zai Assam Dima Hasao District Mahur hekaukang ge PYF hekaukangme ne fundraising football one day tournament ze le kai gu lei ze kacheu lei. Zai hekaukang PYFme ne fundraising football tournament one day match ’nta ra hangge le kaibe ze ’ndikeu hezie 12 kum 2022 pebâm hekaukang playground tingchon che set pi hige le kai lei ze kacheu lei. ’Nta ra hangge wangneime leine chi ra hangge chige entry fees ze team kat ge 500 lu gu zai ball game dage ballers fees ze 50 lu gui zai jersey game dage jersey fees ze 100 lu gu zai red card tewme dage kang 50 lu gu zai yellow card tewme dage kang 30 lu gu lei ze kacheu lei. Zai keduime hangge heto hî pei rabe ze railangbe keduibe hangge heto hî ze rangkâng 500 pei gu zai pakenabe ge duime hangge heto hî ze rangkâng 3000 pei gu lei ze kacheu lei. Pe gu rule benai regulation chi ra hangge knockout system gu zai player ze hang seruk ra zai substitute ze mina hangna ra zai match gu timing ’nta rabe gu timing ze 25 plus 10 plus 25 pelane 60 minute ’nta gu zai. Zai chaugume aige ’nta ra hangge wang nei lei zai mâ neu gai nei leime hangâ number ze 7086408046 benai 9101574876 aipaube number ramme ge WhatsApp zai call tew gu lu ze nangnui register du tew dui zai mâ ramme du neu si dui lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze Nagaland ge du Hornbill FC New Besumpui, Peren District, Nagaland ge October hezie 4 gene hezie 7 kum 2022 mai ge du second 5-a-side futsal tournament ze bam dai gu lei ze kacheu lei. Chipau ziegene ’nta neime leine chi ra hangge kelo lam gene mei nune mi gu team gene mei ze team hire tew ra hangge helane kûwang ra hangge du free ne kûwang dau dui lei ze kacheu lei. Zai entry fees ze 1500 lu gu zai keduibe railangbe gu heto hî ze 30000 pei gu, zai pakenabe gu keduibe gu heto hî ze 20000 pei gu lei ze kacheu lei. Zai chige ’nta ra wangbe ge ketew kesak za mi ne pung lu ze wang ra lei ze kacheu lei. Kagene heching zai bam rabe bam ramme za organizeme ne rehei gu lei ze kacheu lei. Chipau ziegene chau gume ’nta ra hangge wang nei leime hangâ contact tew ra hangge, zai pedeu ze neu si gai ra hangge 8798 120779 organized team gu president peu ze helak dui lei kacheube nangnui haimena suage rang gai de lei. Sam peichi gaibepeu Hangsuiriame, Advisor Hornbill FC, New Beisumpui, Nagaland. Zai ai runne mak ze ntaneime leine chi ra hangge entry tew rabe ze October hezie 2 kum 2022 mai ge last date lei ze kacheu lei. Chipau ziegene October hezie 2 lungge haimena ntaneime leine entry zai register ze tewkam ra de lei. Aigene namai ncheukeu hezie 30 kum 2022 bamai hegî gu Zeme News mansa loi gai de lei. Pi gai nime zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.